Hoi anō rā e te iwi, kei te Whare Pāremata i tēnei wā nei te kaiārahi tuarua i a Reipa, te Minita hoki o Te Arawhiti a Kelvin Davis, nō reira me whakaparirau atu tātou ki a ia i tēnei wā nei. E te Minita, huia tū rā e mihi ana ki a koe Kelvin, tēnā koe. Kia ora Scotty, tēnā koe. Tuatahi, ko te matenga o te mokopuna o Te Arawa, tōna māmā me tōna kuia i te horo whenua i Kōrea, he kōrero hou anō āu mō tēnei take hei whāngai māu ki te motu? Nā, kāore, kua rongo au i ngā pūrongo i runga i te pouaka whakaata, kei runga i te ipurangi hoki, engari tōku aroha atu ki tērā te whānau o ngā rikiti, ngā whakatupuranga e tōru kua aitua, nā reira Ā, ngā mihi aroha atu ki taua whānau me kei roto o Te Arawa, e pouri ana te ngākau. Tēnā koe e whakapuaki nei i ēnā whakaaro mō tātou katoa. Hoi anō, kia hoki mai ki ngā take o te ao kikokiko nei, ko koe te Minita o Te Arawhiti, he kaupapa hou tonu tēnei hei whakapakari, hei whakatāne kaha i te whanaungatanga i waenganui i ngā hoa Tiriti o tēnei whenua. Ki ō whakaaro, kei te pēhea te haere o Te Arawhiti i tēnei wā? Ā, pai rawa, pai rawa atu te, ngā mahi o Te Arawhiti. Ā, ko tāku mahi hei arataki i ngā tari kāwanatanga kia whakawhiti ai i te, Te Arawhiti ki roto i te ao Māori. Ā, he tīmatanga, kua tīmata mātou aua mahi, he mahi tonu hei mahia, ā, engari e hariko ana ahau, ā, ā, kua, kua tū ai tēnei tari hei honohono ai ngā tari kāwanatanga ki te iwi Māori. Ā, e, e mahi ana ngā mahi, e mahi tahi ana tātou i, i, ā, ngā mahi i runga i te tūāpapa o te Tiriti o Waitangi. Mm. Kelvin, e te rangatira, tata ki te 3 tau koutou e kāwanatanga ana i āianei, ā, e whakatata mai ana te kōwhiringa pōti ā-motu. Engari i ēnei tau e toru nei, he aha ngā kaupapa nui kua hua ake, kua noho nei hei tānga manawa mōu, hei kaupapa e kore e wareware i a koe? Well, aua mahi kei roto Te Arawhiti, nā mātou i whakatū tētahi whakapākoko ki tō tātou kuia rangatira kei roto o Ngāpuhi ara Dame Whina Cooper i roto o Pāngarau i te marama o Pēpuere. I ēnei rangi e pāhorongia ana i ngā whakapākoko o iwi kē engari nā tēnei kāwanatanga i whakatū Tēnei whakapākoko ki ō tātou rangatira Māori, nā tōku hiahia kia tū wētahi anō ā ngā tau e tū mai nei. Engari ōku mahi kei roto o te ao mātauranga Māori, pērā i Te Kawa Matakura, he kura rangatira kei roto o Te Tai Tokerau, Te Ahu o te Reo, te rārangatanga o te reo Māori kei roto i ngā karaihe o te motu, me te ōku mahi kei roto i ngā, i te ara poutara, te ara poutama, ara ko ngā whare herehere, tō, ō mātou mahi hei whakaheke ai i te nama o ngā Māori kei roto i ngā whare herehere, me te whakatakoto i tētahi huarahi Māori kei roto i te ara poutama. ā, me te, te tāhuringia o ō rātou whakaaro kia whai rātou i ngā tikanga Māori kei roto i ngā whare herehere. Nā reira, he nui ngā mahi kua, kua mahia, engari he mahi tonu, ā, kei, kia mahi tonu ā ngā tau, ā, e tū mai nei. Ka pai katoa ēnā kōrero, he pai hoki tō kōrero whakamutunga, nā te mea, koirā ngā kōrero mō ngā kaupapa whai hua nui, engari ka pēhea ngā kaupapa Kāre i tutuki i ēnei tau e toru nei, āe rānei he kaupapa ēnei ka ngana ki te whakatutuki mēnā ka kāwanatanga anō koutou? Ā, ko te mea nui, ko tawhiti tō mātou haere kia, kia kore e haere tonu. Koia te tino mea nui. Tēnā koe. Nā mātou i, i tīmata ai wēnei kaupapa, e, he nui ngā, ngā kaupapa kua oti i, i tēnei kāwanatanga, e tēnei kāwanatanga hei hāpai i te motu whānui, ā, nā reira tō mātou tino hiahia kia, kia whai pōti, ngā pōti kia taea ai mātou kia haere tonu, kia hoake tonu te motu, ā, i te mea horekau ano kia oti. Mehemea kei reira tonu tētahi tangata e noho pōhara ana, he mahi tonu mā, mā mātou o te kāwanatanga, nā reira tō mātou hiahia kia taea ai mātou kia haere tonu ō mātou mahi, nā mātou i tīmata, ā, hei oranga, hei painga mō te iwi whānui. Ka rawe e te rangatira, tino pai rawa atu ēnā kōrero i tēnei ahiahi. E mihi atu ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe ki te karere nō mātou te māringanui e te rangatira Kelvin, tēnā rā koe. Kia ora. Kia ora Scotty, tēnā koe.